Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun direta hodi fó esperansa ba povu kona-ba polémika fronteira Naktuka. Iha inísiu tinan ne'e, mosu polémika iha públiku relasiona ho fronteira rematan entre Naktuka ho Indonézia, tanba deskonfia povu Naktuka nia rai ektare besik 300 tama fali ba área Indonézia. Ho polémika ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan mós xefe negosiadór prinsipál delimitasaun fronteira terrestre no marítima, hamutuk ho nia ekipa kinta ne'e, tun direta ba Naktuka hodi halo diálogu ho povu atu buka solusaun. Prezensa xefe governu ho ekipa simu ho kontente husi komunidade iha Naktuka, tanba komunidade iha esperansa katak, ho prezensa líder rezisténsia ne'e, bele solusiona problema fronteira Naktuka ho Indonézia. Iha diálogu ne'e, abitante Naktuka Angelina Tolan ho Mataben husu xefe governu ho ekipa negosiasaun atu rezolve disputa liña fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia, liuliu Oepoli ho Naktuka, tanba povu sempre hetan ameasa husi forsa Indonézia. Ha'u ana nue unu fe. Abitante husi Naktuka, ne'ebé nia esperansa ba Na'i Primeiru-Ministru atu bele rezolve disputa liña fronteira entre Naktuka, Timor-Leste ho Oepoli Indonézia nian. Tanba durante ne'e sira mak hela iha ne'ebá. I durante sira hela iha ne'ebá hetan ameasa husi militár Indonézia nian ne'ebé maka normalmente sira mai ameasa sira iha sira-nia hela fatin. Tanba dehan katak militár Indonézia sira dehan katak Naktuka ne'e sei faz parte ba Indonézia nian. Maibé Dona Angelina hatete katak Naktuka ne'e faz parte mai territóriu Timor-Leste. Kuandu ne'e maka sira-nia esperansa ohin sira mai iha ne'e para bele rona Primeiru-Ministru nia esplikasaun hodi bele rezolve disputa fronteira Naktuka ho Oepoli Indonézia nian. Ida-ne'e. Ala Naktuka. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, pontu fronteira ne'ebé uluk Portugal no Olanda tau iha tinan 1904 no tinan 1914, balun lakon ona, tanba mota lori nune'e ekipa negosiasaun konjunta monta fali pontu koordenada hamutuk 79 iha liña fronteira, bairru Naktuka, mota Noel Besi, aldeia Manan, suku Beniufe, sub-rejiaun Nitebe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, hodi bele hatene baliza fronteira entre Timor-Leste no Indonézia nian. Pontu koordenadas ne'e mós atu bele ajuda ekipa delimitasaun fronteira marítima no terrestre nia servisu. Ida ohin be temi ne'e ne'e, ba ne'ebá mak ha'u la iha ne'e. Haree took, dadus mak ne'e, ne'e mak Indonézia duni. Loos duni. Lole. Le batas le unu Balanda, Portugal entaun ne'e le tet, namnek be. Le lole foto bi. Pontu, pontu, pontu sira-ne'e lakon ona. La, le lole sintaun la suak kan. Oke, foto bi nanen, foto sana kaha. Suak ke info tes. Tes na, na inka lole. Jadi nane, ena tongkit nak, nane hita. Jadi baca fe kan. Ya. Nane mace. Ne'e ida be ohin ha'u dehan ne'e. Husi ne'e ba ne'ebá, sira di'ak liu tara de'it ba ne'ebá. Mas ho Tweet, san? Ho markasaun be iha ne'ebá nia natar ne'e. Hatudu mai, hatudu foto, dehan lae, iha ne'e, iha uma, iha ne'e, iha uma, iha ne'e uma, ne'e duni, perbatasan labele ba ne'ebá, la'o hanesan ne'e, mak ba ne'ebá. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa pontus koordenadas sira-ne'e la'ós estaka finál ba fronteira terrestre Timor-Leste ho Indonézia, maibé hanesan pontus markasaun ba fronteira Timor-Leste nian atu proteje povu nia to'os, natar no uma. Xefe Governu hatutan, iha loron 26 fulan Janeiru liubá, nia halo vizita ofisiál ba Jakarta, Indonézia, hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo, atu asina ona akordu tratadu fronteira terrestre ne'e, maibé adia tanba seidauk finaliza negosiasaun. Foin daudauk ba Jakarta atu asina. Maibé, ha'u tenke respeita imi-nia hanoin, imi-nia hakarak. Mas ha'u mesti ubes, entaun ke nia la hi neo, oke hi lomin, Sira la tuir, mak ha'u la asina ne'e. I sin ke la tuir, pele la uta toki ba, esa un sat ka. Imi-nia hanoin be dehan katak iha perbatasan, imi bele bá, sira bele mai, hadomi malu, haree malu di'ak nafatin, imi bele bá fatuk sinai, sira lakohi tau ne'e, maka ha'u dehan tau, ha'u la asina. Hafoin rona esplikasaun husi Primeiru-Ministru, populasaun sira hahú entende kona-ba pontu ne'ebé monta husi ekipa negosiasaun, nune'e populasaun kontinua fó fiar ba Kay Rala Xanana Gusmão ho ekipa negosiasaun atu kontinua halo negosiasaun ho Indonézia, hodi define ona fronteira terrestre entre rai rua ne'e. Ne'e duni agradese tebetebes ba imi-nia konfiansa. Eso nane ha'u te agradese nanai, Cleiton Vale deu la express ne'e. Ha'u sei buka took, komu imi konkorda, ha'u sei buka nafatin. Ko'alia. Una tuin him lom den, ha'u lo aim lala na bala ha, sei umolo. Kuandu Jokowi mai vizita Timor, nu'udar despedida. Kalu Jokowi ne'e mai vizita Timor, namnesen hai lua ke hem um baik som perpisahan. Ha'u sei dehan ita bá asina iha Oekusi. I ha'u lo umolo kat nao tat nen o meta nam. Kuandu asina iha Oekusi. I kalu nen o meta nam bi Oekusi. Naktuka nia ema sei bá. I abita na Naktuka, atoksi na abita Naktuka, kapanaon. Obein nia ema sei bá. Aumeniana nia ema sei bá. Abitan ha'u-nia anan sat, lok senema. Tanba ida-ne'e responde ba imi-nia hatene, imi-nia hakarak mós. Ule nane hena lekan, oke hena tae, sa ne'e sei him lomi, i sa ne'e sei him lomi. Se ita família ida. I kalu ita família mesak. Ha'u iha kintál boot ne'e. I ha'u mai kintál na'in kedas. Apá hela iha ne'ebá kintál ki'ik ida. I amá ne'ebá la bi kintál aat. Ha'u iha ne'e la halo hotu. I ha'u bi, ha'u ke miu paen de fa oke. Apá ne'e dehan, ha'u bele bá halo iha to'os iha ne'ebá ka lae. To'os ne'e ó-nia nafatin, ha'u bele bá ka lae. I amá ilu ha'u naksan. Nakam ha'u ne'ebé ete miu pila holel de ka lel ta hopa mas ha'u miu pan he upin hasil. Ha'u dehan mai halo bá. Ha'u abak ne'ebé um hemi. Bá feto vai mones te. Batan ka, fehu ka, ó kuda ne'e ó-nia. I pena ka, o lole ka, kala hom sene bi, nane hopa. Rai ne'e ha'u-nia nafatin. Nai dani, ha'u. Apá ne'e mak ohin ha'u admira sira iha ne'ebá. Ha'u ko'alia kona-ba obein. Nanis lela ha'u heran ni lela tu bila nai. Ha'u kalu molok ni abitan bi obe. Obe, ita-nia. I bi obe. Ya, ami-nia mak ne'e. I ita leken tak nane ita, hai bal de sena, hai ne dane sena. Sira-nia maun-alin sira sorin dehan, entaun imi-nia duni mak ami bele bá kuda buat ruma iha ne'ebá ka lae. Entaun sira wab nakam neuro nane hina jana, mas hai ne'ebé nam sen man, nahat neo ne kataha. Ne'e mak ita-nia sira dehan katak, mai bá, ami-nia nafatin mas mai bá. Mas ita biakin wab nakam ne'ebé ai, i hai nai jana, mas ne'ebé. Ohin ha'u ko'alia iha ne'ebá. Lela molok ka bibi. Ha'u haree balun. Boi, boi. Tanba ne'e, se ita nafatin ho ita-nia desizaun ne'ebé uluk, dala barak ona ita suru malu, ita halo. Líder nasionál ne'e mós husu ba populasaun iha Naktuka atu tuur hakmatek no labele pániku ho rumores kona-ba polémika fronteira terrestre ne'e, tanba Estadu Timor-Leste no Indonézia sei fó solusaun ne'ebé di'ak ba povu rai rua. Iha fatin hanesan, xefe ekipa téknika negosiasaun fronteira terrestre ba segmentu naun rezolvidu Timor-Leste, Roberto Soares, reforsa katak estaka ne'ebé monta ona ne'e nu'udar pasu ida atu lori governu Timor-Leste bele halo negosiasaun no bele defende Timor-Leste nia pozisaun karik Indonézia atu halai liu ida-ne'e. Ami esplika no esklarese ho momoos, ho kle'an, para atu hatene loloos buat ne'ebé mak sai tiha hanesan pontu aas liu preokupasaun ema barak nian, i sai politizasaun ida ke boot, ne'ebé iha tentativa atu baralla no atu kontribui ba labele iha solusaun ba prosesu tomak ne'ebé ke ita hala'o. Ohin, liuhusi prosesu ida-ne'e, ami esplika ba sira kona-ba oinsá mak ita identifika kona-ba diferensas ne'ebé ke ita iha. Primeiru, haree husi tratadu, oinsá mak ita atu interpreta hodi bele buka solusaun ba rai Naktuka ne'e. Ita-boot sira hotu hatene katak iha área Citrana Naktuka nian ne'e, ninia pontus inísiu hodi termina ba iha liña ida ikus liu ne'e maka husi Bokos. Iha Bokos ne'e maka ita haree hodi dada liña ba to'o iha fronteira ikus nian. Iha ne'e, iha mosu interpretasaun téknika no legál ba instrumentu rua. Ita Timor bazeia ba Tratadu 1904, ne'ebé iha tratadu ne'e hatete katak mota ne'ebé la'o ho ninia terminasaun ba iha Noemnaa. Ida-ne'e mak durante ne'e ita defende, i Indonézia bazeia husi mota ne'ebé ke la'o husi Bokos ba termina iha mota ne'ebé sira bolu dehan Noel Besi. Tanba interpretasaun rua ne'e maka área ida be Naktuka ne'e konsideradu área não resolvidu. Ka sai sengketa ida ke lori tempu naruk tebetebes, labele fó ambiente ne'ebé ke di'ak ba ita-nia povu ne'e atu bele asesu ba dezenvolvimentu hanesan iha rai sira seluk. Tanba ida-ne'e maka liuhusi diskusaun ne'ebé ke naruk, nivel polítiku, nivel tékniku, ikus mai iha entendimentu para atu bele buka solusaun ne'ebé bele fó benefísiu ba populasaun sira ne'ebé ke hela iha fronteira ne'e. Entaun, liuhusi ida-ne'e maka tékniku sira mai halo peskiza konjunta ida entre ita ho Indonézia, halo liuhusi mota, halo liuhusi to'os no natar nia laran, no mós uza drone para atu identifika loloos iha área Naktuka nian ne'e potensialidade saida maka hanesan husi ita-nia parte timoroan bele defende para atu bele asegura ita-nia populasaun sira iha Naktuka ne'e ninia direitu. Entaun, liuhusi ida-ne'e ita deteta katak ita-nia ema hela iha ne'ebé, sira-nia to'os iha ne'ebé, sira-nia natar iha ne'ebé. Ho ida-ne'e mak ita komesa hahú tau pontus-pontus ne'ebé ke ita tau iha ne'ebá ne'e, para sai hanesan baze, hodi nune'e ita bele uza atu negosia ho Indonézia, hodi buka solusaun finál. Entaun, ida-ne'e maka ita-boot sira haree pontus-pontus ne'ebé ke ami tau, besi balu ne'ebé ke tau iha to'os laran, iha natar laran, ne'e hanesan pontu-pontu partida para atu bele ajuda atu buka dalan, ba dalan ne'ebé ke loos liu hodi defende ita-nia povu sira-ne'e ninia direitu. Agora, karik maka negosiasaun ne'e la'o to'o nia rohan, depois iha pontus-pontus balu ne'e bele konsideradu hanesan pontus ne'ebé maka ba liña fronteira nian. Ita-nia luta maka sira kontinua nafatin iha direitu tomak ba sira-nia rai eransa ne'ebé mak sira iha, por ezemplu, natar no to'os ne'ebé sira halo iha Citrana Naktuka iha ne'ebá karik, sira-nia to'os no natar ne'e sira kontinua nafatin iha sira-nia direitu atu hala'o tanba ne'e nu'udar hanesan eransa sira-nian durante iha sira-nia moris tomak. Para além de ida-ne'e, ita mós luta hodi defende oinsá maka povu sira iha Naktuka no Citrana para atu bele asesu ba Fatuk Sinai. Fatuk Sinai ka Indonézia bolu dehan Pulau Batek. Ita-boot sira hotu hatene katak ita-nia Konstituisaun la mensiona Pulau Batek ka Fatuk Sinai. Ita-nia Konstituisaun hakerek de'it pulau maka Ataúro ho Pulau Jaco. Tanba ida-ne'e baze legál para ita atu bele defende Pulau Batek ka Citrana hanesan ita-nian la iha. Além de instrumentu ne'ebé ke uluk Olanda ho Portugal asina mós la hateten kona-ba Pulau Batek ka ou Fatuk Sinai ne'e ita-nian. Tanba ida-ne'e, liuhusi dalan ida ne'ebé ita ohin hatudu, ha'u esplika ne'e, ita tenta ho ita-nia matenek oinsá para atu bele engloba hotu kedas ita-nia interese, inklui loke dalan ba povu ne'ebé ke hela iha Naktuka, iha Citrana, para sira mós bele asesu ba Fatuk Sinai, hanesan mós eransa ida. Entaun, ida-ne'e mak durante ne'e ita luta, i ohin loron, ita seidauk konsege to'o iha faze finál, tanba iha hela prosesu de negosiasaun. I hanesan ohin Primeiru-Ministru rasik hatete ona, katak foin lalais vizita ofisiál ba iha Jakarta, la konsege asina tratadu ida-ne'e, tanba iha kestoens fundamentál ne'ebé ke ligasaun ba eransa no direitu ita-nia populasaun sira hela iha Naktuka no iha Citrana seidauk konsege responde hotu, tanba ne'e maka ita labele konkorda atu avansa ho asinatura ida-ne'e. Ne'e duni, liuhusi oportunidade ida-ne'e, hakarak atu klarifika ba públiku tomak katak fiar ba iha maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, fiar iha ekipa, basá ho lideransa maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nian, iha tempu ida ke difisil tebetebes, iha ita-nia luta ba ukun rasik an. Ho ninia luta, ita konsege hetan ita-nia independénsia. Ho ninia lideransa mós, mak ita konsege hetan fila fali ita-nia soberania tasi ho Austrália. Iha tempu ida ke difisil tebetebes, maibé ikus mai, ita konsege manán ita-nia soberania tasi ho Austrália, manán mós rikusoin iha Austrália, iha tasi ne'ebé ke durante ne'e Austrália hadau. Ohin loron, ho lideransa maun boot ninian, ita luta nafatin para atu bele asegura ita-nia soberania rai ho Indonézia, para depois ho ida-ne'e ita komesa tama ba iha negosiasaun fronteira tasi ho Indonézia mós, atu nune'e ita luta nafatin atu bele konsege manán hotu ona ita-nia direitu tuir lei internasionál haruka. Ha'u hanoin husi ne'ebá, timoroan jerasaun ba jerasaun tuirmai sei sente benefísiu no sente ksolok katak ita-nia lideransa sira husik hela eransa ne'ebé ke di'ak tebetebes ba ita hotu. Tan ne'e mak ami husu ba públiku atu labele fasil rona ba propaganda sira ne'ebé ke ohin loron ne'e la'o ho akuzasoens oioin de'it, i husu para mai ita hotu hamutuk ho neon ho laran, ho fuan ida de'it, ita hotu hamutuk hodi haree atu oinsá maka lori Timor ba sai Timor ida ke mós dezenvolve no moris ho dignidade, ho integridade, hanesan mós ho nasaun sira seluk-seluk. Foin lalais ne'e, Primeiru-Ministru hala'o vizita ofisiál ba Jakarta, Indonézia, hodi hasoru malu ho Prezidente Repúblika Indonézia, Joko Widodo, maibé la konsege asina tratadu ne'e, tanba iha kestaun fundamentál balun ne'ebé ligasaun ba eransa kulturál no direitu populasaun sira ne'ebé hela iha Naktuka seidauk iha resposta. Ekipa kobertura, GMN.